ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki artali ki sang bhalang ki badan hapok ka bri nyotrem bakun thup ya ka Khasi Students Union KSU bat ka Federation of Khasi Jaintia People FKGGP kilapan pau ya ka jing persya ka bajur halo ka jing tho jong General Secretary jong ka UDP u Dr Jemino Mautho ka baw lapan pau ba kala don kam manwanra ya ka rel kitmar ha ka jela namar kan de ka jing mentoy ye ki paj ba nong shong shnong ka jela kani ka jing persya na kini ki artli ki sang bhalang kalawan hagasngi balik bu sentiu ya kalang khu sngi yap jong uwo kyang nang ba uba lambok starwell marngar habakren hagajingalang ula maham jur dak baong balada ka sarkar bat ka seng ka basenshar hagajalla ka kwa palat banwanra ya ka rel kitmar ka deban sngau thu ba ka KSU ka persha jur bat ka sarkar ka deban sngau thu ba ka ding kan kalang bet halor kani Nakaliang chong Vice President ke FKGGP uba kitbok lang nong plang ula penremjur ya ka nongrem ba ka UDP ka yeng da ka baong bakat ba ki an ki banyada ya ka jaj ben riu kimpat biang ka parti kam de ben syukwa jubor Samla kip tempat kemau ya ka ibang yang persya ya ka kalintiral ngaso kedet kemayu terong pesen banyu i minang kemi nanti bagi tak badan akta ki bos sensar penyak jak sarkar jala minang kemi nanti bekerja keren jingi juga samla pule bekerja keren jak kedua kam kedua jam dinya keren bunuh ban bahai ka koi kakia jika sumal pok jam jala bro koi nia keren kumnu ban kersan barba jiki samla ki pasang banjang halo jongki kejak andai ngasong badong ngamtep yol ese ki klak songrel pelat sedang ben kore nak singi banyak keren kalentiral selentiral ka kufro ka basai nak kalian jam kaseng sarkar bat syapurok tek polkar parti ki baju pertas lah nak pos pol bang kuat sekuat lentiran lala pitare ngaso mandong kading ben kelang bat la pisang penle tak kebot seperkat mapi hata kepon sepet kebanjia hakaleng jong bring terap angat wei pewei nap dang jongi bayang ni kepon ilang ni belakre bila kan mau tempang ki samla po arjat khanyo hakbalai pulangut kit khot jo kaseng langsung po olong nam takane ke ju ke isu Ringa so bandong na liang joka KSU pat kui pat Kristen balang lagi hapang rum sispa anspang ngedu kampe andai ka so bandong ai ba kasoka ka sutu lala kwa panku ikwa ka sorkar ban panti kenaswa jingeda ikwa sorkar pan bahaswa ya ka pulih putih ikwa ka sorkar pan bahaswa ya ka kakia ikwa sorkar kan pekmat ya ka jingi no kendong paper ikwa sorkar ban pekmat ya ka jingi kinong red aku asalkan kan pai kemat ya jingi kisamla kam jam ngaso mandong lada kasokar kale manla kita aik sorkan sutu ban sajian na syakmat kasen dalelai kanamla ban yapin ya kinol kimat bakta ya kari bakacat pendu kuwai andai ngaso mandong kasen yang renba bat kiwai pat kin hostem balang bat niwa jing soret ya perok ki prakhot nakiklang jong pri nyotrap kitkot jong bacait pendu aingan sim ya ketika segi penedau penedau wanam sim ketika segi kejingjam dau kadai pau terik junok prak sang menong ketika segi bawok yang nampak la penedau penedau ya kari bakacai pendu kawai kajing geli galong atau nginang hak pendiam dau mo kubikon samla nam tak coba kawasan jong kari bakacai pendu kawai apa suam siap pranang ni kubikon samla stang sisi ni sajam chau mo namba thamai nasoban sim ni kom kene kabu ban ai ku place nam thamai lupa ya pi wei kam tam yi khot jong ka pdu ko wei jangan sim bat ngan kam yu snam arjar apsau tak snam jong ka cingkela ka cingkot jomut bat kam tam ka wei ka thong kalong min ye yakun ya kimat jura pasak teng nam tapan em ya kari ba ka pdu ko wei kampel la ka jalan ni ka kloy ka jingile ngai ka jing perkhat bat jing pungson hangi wei poi kalong haduk kanong wila panyesha bat haduk kanong wila panyene hata ka thong bagi banyak kun nam tak tawa dausan jogari ba kacai peru kuwai
ublay try kerat nang kerku gedok ingi pai ai pakai cek pentiu kan ai pakai cek pentiu kan yang rasong nak kapor namta kita ba ta sanjang cek pentiu ngaso bandong yang ngelong sipara ngelong siteli kum cek pentiu dalang ipat ipra ngaso bandong kibor na sabar kempek bakem artatin kesejok tma ya kari pakai cek pentiu kawai man ceprang klel kari Islam yang rasong kari pakai cek pentiu kawai kulai subun si ajarmu ublay kulangi iwai kulai subun kaya ikan hamsung kerpang mak hamsung si habang apet ikilak kubur ikilak pathai kubur menen kesngi keba kita kinong mikmat pat ba tani kita ki political party ki balaju kam meladi bi de sing reulum henry ki penken mau ban bagi ong bagi ladan kam kerkie ya kata karel kit marbam hakane po jela kajungi sakan nopat ngilang aila yau tau tolai phasi ubal sengit ya kerendang jungwo kiang nong ba ban sengit pat sada kani katrin marbam kapan pui sia kani kejela kajungi ngasro wanong bokum kita ki seng sanhima ki balaju kamil ade bi ki seng riulum henry bos ngosi ki kelalong penban ki lenluom ki ban kulun ya kani ka chat penriu kajungi da kata kajingku arha ya kai kabangin pat lapan priang kum kejek penriu kakero kabasai nakaliang jong seng pat nakaliang kekenhun hibrok koi kabagi lumlang ni pengikirpat bangi kentu ya kita ki nong mikmat bat itu ki political party ki boper bagian padai ban pok sniu ya kata kelintirel henry penurlong swa ya kata resolution ke pas po assembly ban penurlong ban perung ya ketin kasih kendret ke bapra ban penurlong mardua ya ILP ke bapila pas hak resolution ban ikan turu bagian ya budian ya kani namar ba kim dai ban kentala ya ka kat ke bakentang jong kejek menriu bat ya ka dorbar kapalarai hapo assembly